Cardigan hyfryd hefyd, rhaid deud. Y reswm wedi gwisgo hwn, wrth gwrs, yw bod ser yn batrwm sydd yn rili amlwg adeg yn y doleg, oherwydd ni'n meddwl am ser uwchben ag ati carolau. A lot o ddillad ar y stryd fawr o ser, felly oedd gwisgo'r cardigan yma yn arwen mewn wedyn i Nia yn ei gwisg cynta hi. Felly, os deiff Nia ymlaen... Ti'n jyst yn taflu'r peth yma ti gilydd? Yn bendant, fi'n meddwl am rhain yn fisiodd llawer Alun, fel chi'n gwybod. Ond fel chi'n gweld gyda Nia fan hyn, ni wedi cymysgu pethau i fi'n galw'n dresu, a ni wedi cymysgu pethau gallech chi wisgo bob dydd. Felly, mae ydych chi'r jacket bach yma sydd yn gret, berffaith adeg yn y dolyg i daflu dros ffrog fych ddi, ffrog fych goch. Gallech chi wisgo hon gyda jeans hefyd, hyd yn oed ar un modd y top. Os y gored i'r jacket ni, os ym eisiau tynnu i bant, fe welwch chi wedyn, mae dau jyst Crys T bach syml sydd ar ser bach disglair yma ynddo fe, felly mae hwnna'n neud digon i wedi gwir. Mae Nia wedi dod i hon mlaen, mae'n dod o'n new look, a Nia'n twmlo bod hi'n fach am y maint oedd hi. Felly, mae'n gweithgryndor y modeli'n aml iawn a mynd a falle cael seis yn fwy yn y fyddech fel arfer. Pidwch poeni os ydw e'n dyn, fe. A wedyn, yn ots na dod i falle trwser jeans skinny ymlaen, neu rhywbeth cil, o'i wedyn mynd am y trwser mawr llydan yma. Falle, sa'ch chi'n mynd mas gyda'r hwyr yn hon, byddech chi'n dod i sodle, ond i ni wedi dod i wedyn y boots yn oedd eto. Mae gymaint o boots ar y stryd fawr, am brisiau môr ysymol, bob math oedd. Nia, ti'n jyst codi'r gos ychydig ni gael gweld, chi'n cael y manylion ar y blaen, mae bwcwl ar yr ochr, mae gymaint o fanylder i'r pethau mae gyd. Fel chi'n gweld wrth y prisiau, mae new look yn resymol iawn lle mae'n dod i'r dillad yma. A'r jacket, er enghraifft, a'r trwser, am pethau fi'n credu byddech chi'n gwisgo am flynyddau. Oherwydd, dyw'r trwser ddim yn mynd i fnas o ffasiwn yn bendant, ac yn sicr, mae'r math yma o jacket yn mynd mewn y mas o ffasiwn trwy'r amser. Ydy, na, lyflu. Hyfryd. Diolch yn fawr, Nia. Diolch, Nia. Nesa nawr mae dyn ni Hayley. A gyda Hayley, o'i di mynd nôl at Next fan hyn. A mae fel chi'n mae hwn yn casual iawn. Yr unig sglaen sydd fan hyn yw sglaen y sbotyn bach. Nawr, mae rai fi gyfaddau bod fi dod â 2 bar o drwser heddi, ni di mynd am y par tywyll di, oherwydd oedd yr un oedd yn cael ei werthu nesa gat y flowsen yma, yn edrych petai fe'n matcho'n berffaith, ond pan o'ch chi'n dod i fe yn golau studio, golau dydd, oedd yn wahanol iawn i golau'r siop. Felly byddwch yn ofalus os chi'n trio matcho'r lliwiau, ynddo fe. Y flowsen yn gweithio'n gret fel ni'n gweud, mae'n math o flows chi'n mynd i dynnu mas bob nadolig. Chi'n wisgo gyda'r dydd, gallech chi wisgo hon gyda trwser oedd Nia'n gwisgo, sodle, byddai eitha special gyda'r hwyr. Wedyn cymysgu'r defnyddio, ynddo fe, y ffwr velvet yma wastad yn ffasiynol. Ond, ar ôl nadolig, beth chi'n mynd i wneud, Hayley? Troi'r jacket wyneb i wairau. Oh, wow. A wedyn, mae dach chi jacket arall. A chyma beth, dyw Hayley ddim hyd yn oed wedi ymarfer hwn. Ych chi'n gallu credu'r peth? Da iawn. A wedyn, mae dach chi jacket sy'n debyg i'r un wedi godd Hayley'n rhan un ond bod hi'n jacket fach ffyr. Wy'n dwlu ar hwnna. Dwi'n licio hwnna, mae hwnna'n Chyma beth, am 60 pint, mae hwnna'n syniad ffantastig. Chi ddim yn cael un cot, chi'n cael 2 got. A 2 neis. A 2 got neis, ti'n iawn hynny. Un mwy arbenigol ar gyfer falle mynd mas a dathlu, a un wedyn ar gyfer bob dydd ar ôl yn y doleg. Hyfryd, diolch Hayley. Diolch yn fawr. Nesa nawr mae dyn ni Leon. A fi falch i weid bod Leon ddim cweit mor llach ar y goddau'n rhan un. Dwi'n licio'r un yma, mae hwnna'n neis. Nawr, i fi mynd i syrthio'r yn fai fan hyn yn sydd. Fel chi'n gwybod, fi wastod yn onest iawn gyda'r cyhoedd. Oedd Leon fod i wisgo jacket wedi tailwro a collar sequin D. Ond, bod fi wedi archebu hwnna, a bod yr daflen wedi dyn nhw yn gweud tyna beth o'n i wedi archebu, pan i chi nawr yn mynd online, maen nhw wedi newid ysgrifiad y jacket yn gyfan gwbl, a mae'n sequins o'r top i'r gwylod. A mae rai fi weid, ar gyfer pob dydd, oedd e jyst yn edrych ar ormod. Felly, o'n i'n lwcus bod fi wedi ordro'r jacket bach byr, mae'r blawson jacket yma, y lliw tîl yn gret. Felly, dim sglaen dyn ni fan hyn, ond defnyddiau felly mwy moethus byddech chi'n gwisgo adeg yma'r flwyddyn. Oherwydd, gyda'r felor sydd ar y jacket, mae ydych chi'r flwr ar y Crys T hefyd, just gwisgo fe gyda jeans D wedyn a gyda paro trainers, ynddo fe? Edrych yn cool, ynddo e? Odi, a unwaith eto, hwn yn gred oedran Leon i wisgo mas gyda'r hwyr unwaith eto. Yn aml iawn, yr oedran yma, os i chi ddim yn mynd i rhywbeth ffurfiol, i chi ddim moyn gwisgo gormodd o'r sgwrs. Mae'n eitha casia fyd yn dri. Odi, a mi'n credu bod hwn yn gweithio'n reit dda. A mae digonedd boes o ddewis ar y we, ond byddwch yn ofalus yn aml iawn. Fel i fi wedi gwneud heddi, fi'n falch bod fi wedi archebu 2 beth, hynny yw, y peth oedd wedi cael ei wisgo a yr ail ddewis, oherwydd yr ail ddewis ni wedi gwisgo fan hyn heddi. Felly, diolch yn fawr. Tip da, diolch Leon. Ac yn ola nawr mae da ni Christine. Nawr te. Na'r dda, fi'n gweithio chi. Dim ond un lle Chris fo mynd i siopa'n hon, Marks and Spencer's y Mumbles.
Beth fi wedi gwneud fan hyn yw falle rhywbeth byddech chi'n gwisgo gyda'r dydd a'r nos. Felly, chi wedi prynu'r got ar gyfer pob dydd, a fel maen nhw'n galw'r teddy fur, mae rai fi wedi, mae ansawdd hyfryd i'r ffwr teddy yma yn Marks and Spencer's. Fi'n dwlu arno fe. Gyda lot yn wrth gwrs, chi'n colli lot o'r ffibre, a maen nhw bach fel moher yn gadael i ôl ar eich dillad tywyll. Dyw rein ddim. Wedyn, jwmper. Fi wedi dwlu ar y jwmper jyst oherwydd y stael. Felly, oedd hwn yn rhywbeth o gyda Christine yn barod. Mae wedi cymysgu fe wedyn oherwydd mae'n mynd mas yn hwyr y nos. A mae'r trwsar yma wedi dod mas trwy'r dydd yn dre, yn y bag. Dyn nhw ddim yn rychu o gwbl. Oedd par o sodledau yn hwnna hefyd, oherwydd yn amlwg oedd hi'n gwisgo trainers i siopa yn y dydd. Mae'n symud yn reit wedi mynd mewn i Marks and Spencer's, wedi mynd i'r tŷ bach, wedi newid i thrwsar, newid i sgidiau, a mae'n barod o fynd o'r dydd wedyn mlaen at rhywbeth yn hwyrach gyda'r nos. Wel. Hyfryd, licio reina. perffaith. A ti'n mynd i weld y trwsys yna dod o bell yn dweud? Yn Ie, mynd i bendant, weld. Alun. A mae Christine edrych yn wych. A mae jyst yn dangos fel ti'n lle cyfuno diolwg i siwto dros y Nadolig, yn dwe? Wel, beth sy'n digwydd yw, ni'n prynu'r gyfer y Nadolig, ond i faint o ferched fan hyn sy'n prynu ffrog barti bob blwyddyn a Ie. byth yn gwisgo eto. Na. Byth yn gwisgo eto. Chymo, i ni yn aml yn cael partis mawr fan hyn, so wedi gweld hanner enghraifft yn gwisgo'r un Ie, ffordd. o reit, oce, digon am na. Felly, chymo, nawr yw'r amser, felly wisgo dillad a gwisgo nhw mewn dwy ffordd. Diolch i ti heb. Diolch yn galon, Nick. Diolch yn fawr iawn.